Nunca fui buena para planear mi vida. Siempre me dejé llevar por la corriente, como esas hojas secas que el viento arrastra sin rumbo fijo. Tal vez por eso, cuando mis amigas organizaban sus vacaciones con meses de anticipación, yo solo cerraba los ojos y elegía al azar. Así fue como terminé subiéndome a aquel crucero por el Caribe, con una mochila ligera, una mente cansada y un corazón buscando algo que no sabía nombrar. Tenía 22 años. La vida me pesaba menos de lo que ahora reconozco, pero también me dolía de maneras que entonces no entendía del todo. El crucero era un escape, una burbuja de música, risas, brisa salada y atardeceres interminables. Fue allí, entre copas de vino barato y bailes torpes en la cubierta, donde lo conocí. Él era distinto a todos los chicos que había conocido antes. Tenía una sonrisa fácil, una risa que vibraba en el pecho, una mirada que parecía capaz de atravesar las capas más duras que yo había construido alrededor de mi alma. Se llamaba Sebastián. Nos conocimos una noche de luna llena en la cubierta principal. La orquesta tocaba canciones viejas y la gente bailaba bajo las luces de colores que parpadeaban como estrellas inquietas. Yo estaba apoyada en la barandilla, dejando que el viento jugara con mi cabello, cuando él se acercó y sin pedir permiso se paró a mi lado. No recuerdo qué me dijo exactamente. Algo tonto, probablemente algo sobre el mar o las estrellas, o lo ridículo que se veía el capitán bailando. Lo que sí recuerdo es que reí, y que esa risa tan espontánea, tan pura, rompió algo dentro de mí. Pasamos el resto del crucero juntos. Comíamos en la misma mesa, explorábamos los puertos de escala como si fuéramos viejos amigos. Compartíamos secretos bajo la luz temblorosa de la luna. Era fácil amarlo, demasiado fácil. Tal vez porque en el mar, lejos de la rutina y las expectativas, todo parece posible. No hablamos de futuro. No hicimos promesas. Éramos dos almas flotando, bailando una danza breve y dulce antes de que la vida inevitablemente nos arrastrara de nuevo a sus costas. La última noche en el barco, mientras las olas golpeaban suavemente el casco, hicimos el amor. No fue planeado, no fue consciente, fue urgente, desesperado, hermoso. Una despedida antes de tiempo, aunque entonces no lo sabíamos. Al día siguiente nos separamos con un abrazo largo, un beso triste y la promesa, apenas susurrada, de nos veremos pronto. No intercambiamos teléfonos. No sabíamos siquiera en qué ciudad vivía el otro. Solo sabíamos que había sido real, que había significado algo. Volví a casa con el corazón lleno de recuerdos tibios, pensando que con el tiempo lo olvidaría, pensando que había sido solo un paréntesis hermoso en mi vida, hasta que semanas después empecé a sentirme diferente. El cansancio no me abandonaba, las náuseas aparecían cada mañana. Mi cuerpo, mi propio cuerpo, me gritaba una verdad que yo no quería escuchar. Estaba embarazada. Recuerdo el momento exacto en que vi las 2 líneas rosadas en la prueba de embarazo. Estaba en el baño de mi pequeño departamento, sentada en el borde de la tina, con las manos temblando y el corazón golpeándome las costillas. Me reí, una risa hueca, nerviosa, incrédula. Luego lloré. Lloré como nunca había llorado antes. Lloré por miedo, por incertidumbre, por esa vida diminuta que ya crecía dentro de mí sin mi permiso. No sabía qué hacer. No tenía un plan. No tenía pareja. No tenía ahorros. No tenía respuestas.
Solo tenía ese latido débil, casi imperceptible, que ya se aferraba a mí con una fuerza que no podía ignorar. Pasaron los meses en una especie de niebla. Seguí trabajando en la cafetería, esquivando preguntas, escondiendo mi creciente vientre bajo ropa holgada. Mis padres, cuando finalmente lo supieron, no reaccionaron con furia como había temido. Reaccionaron con decepción, sí, pero también con una resignación callada, como quien acepta que la vida no siempre sigue el camino que uno desea. Y entonces, un día cualquiera, mientras caminaba por el mercado buscando frutas frescas, lo vi. Sebastián, el mismo cabello revuelto, la misma sonrisa, los mismos ojos que me habían desarmado en el crucero. Él me vio también. Su expresión pasó de la sorpresa al desconcierto y luego a algo que no supe definir. Nos acercamos con cautela, como dos náufragos reconociéndose en una isla desierta. Hablamos poco. Nos pusimos al día torpemente, evitando mencionar lo obvio, mi vientre redondeado bajo el vestido suelto. Hasta que finalmente no pudo más. ¿Es mío?, preguntó con una voz que temblaba más de lo que su postura segura quería admitir. Asentí. No podía, no quería mentirle. Su reacción no fue la que yo había soñado en mis momentos más ingenuos. No me abrazó, no sonrió, no me prometió amor eterno. Solo bajó la mirada, se frotó la nuca y murmuró algo que me heló la sangre. Quizá deberías pensar en, ya sabes, en no tenerlo, como si esa vida dentro de mí fuera un objeto descartable, como si todo lo que había sentido, todo lo que había vivido, pudiera borrarse con una simple decisión. No grité, no lloré, solo sentí una tristeza profunda, densa, como un manto de plomo cayendo sobre mis hombros. Le dije que no. Con una calma que ni yo sabía que tenía, le dije que no, que ese bebé era mío, que ya era parte de mí, que no iba a desaparecer solo porque la vida se había complicado. Sebastián no insistió. Solo asintió lentamente, me dio una mirada larga, una mezcla de tristeza, miedo y algo parecido a la vergüenza, y se alejó. Lo vi perderse entre la multitud, entre los puestos de frutas, entre los gritos de los vendedores, hasta que fue solo un recuerdo más. Seguí sola, más sola que nunca, pero también más decidida que nunca. Trabajé hasta el último mes de embarazo. Ahorré cada centavo. Recorté gastos. Me aferré a la vida con uñas y dientes. No fue fácil, nada fue fácil. Pero cada vez que sentía sus pataditas dentro de mí, cada vez que me acariciaba el vientre y sentía su pequeño cuerpo moverse, sabía que valía la pena. Y cuando finalmente llegó el día del parto, cuando escuché su primer llanto rasgar el aire estéril de la sala de partos, supe que había tomado la decisión correcta. La sostuve en mis brazos, envuelta en mantas blancas, diminuta, perfecta. La llamé Sofía, mi sabiduría, mi luz, mi salvación. Criar a Sofía fue como aprender a vivir de nuevo. Cada día era una lección de amor incondicional, de paciencia, de resistencia. Aprendí a ser madre mientras era madre. Aprendí a consolar el llanto con caricias, a sanar el hambre con cantos, a espantar el miedo con promesas susurradas en la oscuridad. Nunca sobró el dinero, nunca sobró el tiempo, pero siempre sobraba el amor. Ella crecía rodeada de libros viejos, de canciones inventadas, de paseos por parques donde el viento traía el olor a tierra mojada. Crecía fuerte,
inteligente, con una risa que iluminaba los rincones más oscuros de nuestra pequeña casa. Y cada vez que la miraba, sabía que no me había equivocado. Sabía que, aunque el camino hubiera sido arduo, aunque el miedo a veces me arañara el corazón en las noches silenciosas, todo valía la pena. Todo. El tiempo pasó como pasa siempre, rápido cuando miras hacia atrás, lento cuando lo vives en carne viva. Sofía se convirtió en una niña curiosa, luego en una adolescente obstinada, luego en una joven de mirada seria y sueños enormes. Desde pequeña decía que quería ser doctora, quería sanar a otros, quería devolver algo al mundo que, según ella, le había dado tanto. Me costó, Dios sabe que me costó ver cómo crecía y se alejaba poco a poco, como los ríos que inevitablemente buscan el mar. Pero nunca la detuve. Siempre la alenté a seguir sus sueños, incluso cuando eso significaba ver cómo se marchaba de casa para estudiar en una universidad lejana. Trabajé horas extras, me endeudé, vendí cosas que amaba, todo para que ella pudiera volar. Y voló, con alas grandes, fuertes, doradas. No la veía tanto como hubiera querido. Las llamadas eran breves, espaciadas, las visitas fugaces, pero cada vez que la veía era como reencontrarme con la mejor parte de mí misma, mi hija, mi sabiduría, mi luz. Un día, años después, recibí una llamada inesperada. Sofía me decía, con voz emocionada, que había terminado su residencia médica, que iba a trabajar en uno de los mejores hospitales de la ciudad, que su sueño de sanar estaba comenzando de verdad. Lloré de orgullo esa noche. Lloré en silencio, abrazando una fotografía suya de cuando era niña. Lloré agradeciendo cada sacrificio, cada noche en vela, cada paso doloroso del camino. Todo había valido la pena. La vida, pensé entonces, finalmente nos sonreía. Pero la vida, como siempre, tenía preparada una última vuelta inesperada. Un día cualquiera, mientras caminaba por el mercado, sentí un dolor punzante en el pecho. Un dolor que me dobló sobre mí misma, que me robó el aire, que me hizo caer de rodillas sobre el pavimento caliente. La gente se arremolinó a mi alrededor. Alguien llamó una ambulancia. Recuerdo fragmentos, sirenas, voces apresuradas, luces blancas. Luego, oscuridad. Desperté en una cama de hospital, rodeada de cables, de máquinas que pitaban suavemente. Y frente a mí, como un milagro, estaba ella, Sofía, con su bata blanca, con su rostro tenso pero determinado, con sus manos cálidas sosteniendo las mías. Mamá, susurró, todo va a estar bien. Me operaron esa misma noche, una cirugía complicada, riesgosa, un problema cardíaco que, de no haberse detectado a tiempo, habría acabado conmigo en cuestión de días. Sofía estuvo allí todo el tiempo. Veló por mí, luchó por mí, me salvó. Mi hija me salvó. Mientras me recuperaba, entre sueños febriles y susurros apagados, escuchaba a las enfermeras hablar de ella. De su habilidad, de su compasión, de su entrega. Una doctora como pocas, decían. Yo sonreía, débil, orgullosa, agradecida. Pasaron semanas antes de que pudiera volver a casa. Semanas en las que mi hija se convirtió no solo en mi doctora, sino en mi roca, en mi guía, en mi todo. Fue poco después de mi alta cuando sucedió algo que jamás olvidaré. Estábamos sentadas en un café frente al hospital.
Sofía me miraba con esa mezcla de ternura y cansancio que solo los médicos jóvenes conocen. Mamá, me dijo de pronto, quiero contarte algo. Asentí, sintiendo un nudo formarse en mi garganta. Hoy atendí a un paciente muy especial, un hombre que llegó de urgencia. Estaba grave. Logramos salvarlo, pero fue una cirugía complicada. Cuando terminó, hablamos un poco mientras se recuperaba. Se detuvo, jugando con la taza de café entre sus dedos. Me dijo que siempre había soñado con tener una hija, que la vida nunca se lo permitió, que si hubiera tenido una hija, le habría gustado que fuera como yo. Mis ojos se llenaron de lágrimas, sin saber aún por qué. ¿Cómo se llama ese hombre?, pregunté, mi voz temblando. Sofía sonrió, como si no entendiera del todo el peso de su propia historia. Sebastián, dijo. Se llama Sebastián. El mundo pareció detenerse. El aire, el ruido del café, el murmullo de la ciudad, todo se apagó. Sebastián, el nombre que había marcado mi juventud. El hombre que, años atrás, me había pedido renunciar a la vida que ahora estaba sentada frente a él, llena de fuerza, de propósito, de amor. El padre que no supo ser, la hija que nunca dejó de ser. No dije nada, no podía. Solo sonreí, acariciando la mano de mi hija, sintiendo su calor, su fuerza, su vida. Una vida que había salvado otra, una vida que, contra todo pronóstico, había cumplido un destino más grande de lo que jamás podría haber imaginado. Esa noche, ya en casa, mientras Sofía dormía en el sofá, agotada, la miré largamente. Pensé en aquel crucero, en aquella joven asustada, en aquellas decisiones tomadas en soledad, en aquel dolor que parecía insoportable. Y pensé en cómo todo, absolutamente todo, había valido la pena. Mi hija, mi sabiduría, mi luz, el latido que alguna vez dudé en proteger y que hoy latía fuerte, indomable, salvando vidas, tocando almas, incluida la de su propio padre, incluida la mía. La vida es así a veces, cruel y hermosa, impredecible y sabia. A veces el regalo más grande llega disfrazado de miedo. A veces lo que creemos una tragedia es, en realidad, el principio de un milagro. Y mientras escuchaba la respiración tranquila de Sofía, sentí que por primera vez en mucho tiempo mi corazón latía en paz. Un latido distinto, un latido perfecto, un latido que decía sin palabras: todo